Паян шкулти уроксем класра ҫеҫ мар, урамра та, сцена ҫинче те, вокзалта та иртме пултараҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗрентекенсем ачасене ку е вӑл темӑпа кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрмар шкулӗнчи хӑш-пӗр меслетсемпе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Вӑрмарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул Раҫҫейри чи лайӑх 300 шкул шутне ахаль кӗмен. Кунта ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентессине анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Шкул директорӗн ҫумӗ Валентина Табакова республикӑри вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи пулнӑ май шкул ачисене кӑсӑклантарса яракан, шутлама хӑнӑхтаракан мелсемпе ӗҫлессине мала хурать. Ялти шкул тесе шутланать ӗнтӗ вӑл ҫак пирӗн шкул. Анчах та пирӗн чӑнах та поселокра вырӑсрах ҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шкулта пӗрремӗш класран пуҫласа чӑвашла тӑрӑшатпӑр ачасене калаҫтарма, вӗрентме. Вырӑс чӗлхи учительсем пулсан та эпир пурпӗр чӑвашла ачасене калаҫтарасшӑн. Чӑваш культурине, пуян культурине ачасене тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнса эпир савӑнасшӑн хамӑр чӑваш халӑхӗпе. Эпир ҫулталӑкне 3-4 стажировочный площадка ирттеретпӗр ҫак шкулта. Вот, учительсене вӗрентетпӗр ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме. Хальхинче вӑрмарсем патне Йӗпреҫ районӗнчи вӗрентекенсем хӑйсен ӗҫне пуянлатас, кӳршӗсенчен вӗренес тӗллевпе ҫитнӗ. ЧНК вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров икӗ районтан пуҫтарӑннӑ вӗрентекенсене тата ачасене пӗлӳ тӗнчине пуянлатакан, хальхи самана ыйтнӑ пек ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Малалла савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Геннадий Айхи ячӗллӗ урамри вулавӑша уҫрӗҫ. Меслетлӗ урок мероприяти Вӑрнарти шкул ҫурчӗн лапамне куҫрӗ. 9-мӗш класра вӗренекенсем пухӑннисем валли шкулти пӗчӗк музейра экскурси ирттерчӗҫ. Вӑрмарта иртнӗ меслетлӗ вӗрентӳ тепӗр вырӑнӗ «Вулакан Чӑваш Ен» проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ «Вулама вӑхӑт» лапам. Ӑна ку шкулта вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекен Светлана Бондарева ирттерчӗ. Ачасем Геннадий Айхи 85 ҫулне халалласа ҫыравҫӑпа калаҫни театрализациленӗ постановка лартса пачӗҫ. Поэт сӑввисене вырӑсла, чӑвашла вуларӗҫ. Паянхи ҫак пирӗн кружок занятинче те эпир вӗсем ҫав тери сӑмахпа каламан пулсан та, но чӗре витӗр тухнӑ вот шухӑш-туйӑмсем паллӑ пулчӗҫ ман шутпа. Лапама чӑн поэзи сывлӑшӗ кӗртнӗ. Кунта тӗрлӗ майлӑ купаласа хунӑ кӗнекесем, Айхи сӑнӳкерчӗкӗсем, ӳкернӗ картинӑсем тата ытти те. Чӑваш халӑх поэчӗн хайлавӗсем, унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа панисем ачасен кӑна мар, меслетлӗ вӗрентӳ мероприятине килнӗ аслисен чунӗсене те хумхатрӗҫ.